Oyentes, a continuacion Smith Dorlas hunto cu Subway, unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo, ta presenta entrevista di dia pa awe combina cu Guardian Group. Y awe nos ta yama bon bini na Francine Figaroa, kende ta traha pa Guardian awe hunto cu nos. Francine, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich, con ta bay? Bon, bon, danki. Conta nos, bo ta trahando cu Guardian, kico ta bo trabou y posicion aynan? Sí, mi ta na Guardian pa mas o menos ocho aña caba, anto actualmente mi funcion ta un Employee Benefit Consultant, anto esey ta entre otro mi ta duna advies na companianan, na departamento di HR, tambe na empleado di companianan tocante nan beneficionan cu nan tin. Dus beneficionan cu nan tin den e caso aki cu Guardian Group, cual Principalmente eigenlijk ta pensioen, pero tambe juist p'e motibo pakico nos ta awe ta pa e otro paketenan di beneficio adicional cu por tin. Nos ta comparti cu Guardian Group ta introduciendo un pakete di beneficio pa empleadonan cu ta yama Great Employers Don't Just Hire Talents, They Take Care of Them. Dus bon dunadonan di trabou no ta contrata trahadónan simplemente sino ta cuida nan. Ok, ke esaki ta encerá completo. Correcto, sí. Wel, awendia e, e mercado laboral ta basta competitivo. Empleadonan no ta solamente wak e salario so, sino tambe nan ta interesa den kiko adicional nan por ricibi, dus con nan werkgever, con nan dunador di trabou por cuida nan extra na manera di bisa. Anto pa ku esei nos a nos tin eigenlijk esaki ta algo existente pero nos ta bin ta haya basta pregunta ultimo tempo anto era nos a disidi ok ban presente den un pakete e ta un pakete di beneficio adicional pa trahadornan esaki ta enserá seguro di bida, seguro di aksidente personal i tambe seguro médiko suplementario. Ok, konta nos un poko kiko e detayenan di e benefisionan aki ta signifiká. Sí, pa e seguro médiko suplementario e ta kubri gastonan òf itemsnan ku normalmente no ta kubrí bou di AZV. Por imaginá por ehèmpel seguro pa bril, seguro pa dentista, diferente terapianan, entre otro. Dus e pakete aki ta flexible, dus tin diferente, nos por traha ku diferente pakete den esaki mes. Dus nos ta papia ku e werkgever kiko ta su budget, kiko ta mas interesá. Por ehèmpel tin un werkgever ta bisa e ta interesá mas den e parti di bista of den e parti di djente of un werkgever ta bisa no ami ta interesa mas den e parti di terapia pa mi trahadónan dus tambe depende den ki área laboral e personanan ta traha anto ora nos por customize un plan pa e personanan aki dus tin diferente pakete den e pakete mes pa nos por traha ku tur budget i tambe spesifikamente na e nesesidat di e werkgever. Awor imagina bo Mi tin ku menshoné algun dia pasá ayera ta tin un kaso na Aruba kaminda trahadónan a sufri aksidente na pia di trabou. Algun di e personanan aki por ta ta bai keda afektá pa nan bida largu. Na entrada físikamente Guardian ta ofresé algu, un pakete pa tipo di riesgonan asina pa trahadónan na pia di trabou. Korekto. Esaki mes, eigenlijk, e parti di accidente personal, dus e ta cubri den caso un accidente, un persona keda invalido, sea parcialmente of completo, por ta bo no por traha mescos mas, dus bo entrada no ta mescos, of por ta bo no por traha mes, dus bo no tin entrada, ta bira hopi dificil pa bo por sigui sobrevivi. Dus netamente esaki, e pakete di seguro di accidente personal ta cubri esaki. Pues e ta kubri aksidente, si bo keda invalido dor di aksidente, si bo fayesé dor di aksidente òf tambe gasto médiko ku por ta no ta kubrí dor di e aksidente einan. Dus esei ta e di dos pakete eigenlik. Oh, oké, hopi bon. Yes. Kiko ta wòrdu konsiderá bou di Group Supplement Health? Esei ta e pakete médiko suplementario, e ta bin riba AZV. Dus tur persona na Aruba kaba eigenlik si ta bon tin un AZV, tin seguro médiko general, pero tin algun kos ku no ta wòrdu kubrí dor di esei. Por ehèmpel, bril, dentista òf tratamentonan di dentista kisas ku no ta kubrí, anto era nan por wòrdu kubrí via di e seguro akinan. Tambe terapia, esei ta hopi popular, dus fisioterapia por ehèmpel, por ta e persona tin un yu anto e tin problema pa papia, dus Tur eseinan ta wòrdu kubrí, diferente tipo di terapia ta wòrdu kubrí. Ok. Kon un doño di trabou por apliká pa e pakete di benefisionan pa empleado? Sigur nan por kontakt nos libremente. Nos tin diferente liña di komunikashon. Nos tin nos WhatsApp line ku ta 738 3100. Nan por manda un mensahe, anto nan ta stuur dor pa e departamento konserní. Nos ta kontestá hopi lihé. Tambe nan por aserká mi persona direkto tambe ku ta francine.figaroa at myguardiangroup dot com òf na mi telefòn ku ta 528 31 28. I tambe mi tin mi kolega Gillian de Cuba ku tambe nos ta hasi e mesun trabou, pues por kontakte tambe ku ta gillian punt de cuba at myguardiangroup dot com òf na su telefòn 528 31 05. Bo por duna nos un idea mas o menos di e premi i ken ta pag'é? Por ehèmpel, trahadó tin ku pag'é òf e doño di trabou ta pag'é? Kon e balans ta? E por bai den un kombinashon, dus e doño di trabou por ta ta paga un parti, anto e werkge e e trahadó ta paga un parti, e por ta ku e dunadó di trabou ta paga esei kompleto komo un benefisio adishonal, dus por diferente manera. E primanan ta varia, e nos por traha segun e budget di e kompania, nos seguro di bida, dus e groep risiko ta super bon prijs, dus laga nos bisa un par di florin pa bo sigura un persona pa 10.000 por ehempel, dus bo por kies cualkier bedrag cu bo kier sigura, bo por haci diferente grupo, dus por ehempel por ta bo tin un grupo cu tin un risico mas halto, bo por sigura na un suma mas halto por ehempel, dus e ta totalmente flexibel, meskos ku esun di supplemental health tambe tin diferente pakete i tambe pa e seguro di aksidente personal nos por traha ku diferente bedragnan. Dus eigenlijk e kompania nos ta sinta, nos ta spreek af, nos ta presenta algun oferta, dus nos por traha segun e budget di e kompania. Oké. Edat di un persona ta hunga un ròl? Sí, sigur. Vooral pa e parti di seguro di bida. Dus un seguro di bida eigenlijk e mas importante ta um, bo edad y tambe si bo ta un persona femenino of masculino. Dus e edad ta hunga un rol. Pero si mi ta bisa nos producto di e collectief risico, dus nan ta tarifanan um, collectief, dus e primanan ta hopi atractivo mes. Ok. Abo, specificamente seguro di bida, bo kier amplia un poco mas riba esey pa e, e ta inclui den un dje pakete nan mi ta comprende? Correcto. Um, e ta inclui den e pakete di um, accidente personal, dus personal accident. Ok. E tin, eigenlijk e personal accident tin tres elemento den dje, ku ta invalidez, um, fallecimento y gasto medico. Pero un kompania por bisa, por ehèmpel, no, mi kompania ta ègt no ta hopi risiko, e trahadónan por ehèmpel ta djis administratief den un ofisina, anto nan por kis tambe un pakete solamente di seguro di bida solamente tambe. Dus, Tin fleksibilidat, ya. Sí, tin fleksibilidat i atrobe e tarifanan tur ta hopi atraktivo. Ok. I no tin kuestion ku un trahadó di 50 aña, 60 aña trahando ainda ku e no por partisipá na un di e partinan aki di e seguro? No, no. Tanten ku e persona ta traha na e kompania e lo por wòrdu sigurá. Um, si pa e seguro di bida mi tin ku bisa e máksimo edat ku nos lo por tuma ta 70 aña. Ok, ja bon, ja, esei Si ta pa e tempo komprendibel. ei, si pa e tempo Komprendibel. ei si ta bon e persona lo ta gozando di su penshon si kaba, Kaba, dus kisas ja. no lo e ta trahando mas. Wel, tremendo. Oyentenan por hasi pregunta na 594 2400. Ta asina ku Guardian ta introdusiendo e pakete aki di benefisionan pa empleadonan. Doño di trabou ku ta bon doño di trabou no solamente ta paga salario sino ta kuida e trahadónan tambe. Djis aki rato nos ta bèk ku Francine Figaroa awe den nos entrevista di dia. Bo ta sinti falta di energia? Bo no ta drumi bon? Bo sa haña kalamber? Esaki por ta falta di magnesium. Nature's Discount ta ofresé bo magnesium glycinate marka Solaray, un forma di magnesium ku bo kurpa ta apsorbá mihó Pa resultadonan óptimo, magnesium glycinate ta yuda bo relahá, drumi mihó, lanta ku energia, redusí kalamber, strès, ansiedat i hopi mas. Pasa buska bo magnesium glycinate awe mes na Nature's Discount, Sabaneta, Cerro Blanco òf Palm Beach. Habrí di djaluna pa djasabra di ocho or i mei di mainta pa seis or djatardi non-stop. Nature's Discount! Bo kas di nutrishon. Abo ta un dunadó di trabou? Nos tin algo pa bo! Guardian Group su pakete di benefisio sekundario pa bo empleadonan, ku ta inkluí seguro di bida, aksidente personal i seguro médiko suplementario. Den un merkado laboral kompetitivo, invershon den e bienestar di bo empleadonan ta un benefisio pa nan i pa bo tambe. Sera e pakete aki i risibí bo Five Star Employer Badge serka nos. Subi riba myguardiangroup.com i traha bo sita ku nos awe mes. Guardian Group, e miho pa bo i pa nan. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Pidi pa nos chopped salad di steak òf tuna. Abo mes ta skohe kual berdura fresco bo kier den dje. Top e off ku bo saus favorito. Subway, make it what you want. Hasiendo un akto chikito, bo ta kontribuí na un efekto grandi. Dor di basha afó tur awa ku ta keda pará innesesariamente, abo tambe ta yuda prevení malesnan transmití pa sangura, manera Zika, dengue i chikungunya. Yuda abo tambe ku un akshon chikito i kontribuí na un efekto grandi. Oyente sabe nos ta hunto cu Francine Figueroa di Guardian Group cu ta yuda donadornan di trabou bira un donador di trabou di 5 estrella ora bo ta cuida bo trahadornan. Nos tin algun pregunta ka drenta eh, juffrouw Francine y nos ta bai pa nan, nos ta bai pe prome Sí. eh, pregunta. Scucha aki, Adri bon dia puntra ora tin un claim Kiko mester hasi? Sí, um, pa claim e ta depende claro ki tipo, cual tipo di pakete nan tin, pero en principio nos tin nos departamento di claims cu ta handle, pa seguro di bida ta wordo uh, atendi door di nos departamento di seguro di bida mes. Tin algun documento standaard cu nos ta pidi, um, entre otro e acte van overlijden di e persona, esey ta e mas principal. I pa e seguro médiko suplementario esei tin diferente senario. Por ehèmpel, e persona por sa vooraf ke ta bai tin mester di tratamentu, por ehèmpel di fisioterapia, anto e por pidi un garantiebrief serka nos, dus e ta haya un karta di garantia ku e por bai kuné na su terapista, anto e karta ei e ora e tratamentu e no tin ku paga p'e, anto e terapista ta kobra nos achteraf. Of e ta bisa e ta inesperá, e ta bai, e mes ta paga i achteraf e ta hasi un claim i denter di mas o menos shete werkdag e ta wòrdu pagá bèk pa su loke el a paga. Ok. Un com otro pregunta, un kompania ku tin ku paga ah, ok, nan ta puntra kompania tin ku paga e premi pa aña of pa luna? Tur dos ta posibel, dus e ta depende atrobe di e pakete i ta depende di e prima total tambe, pero en prinsipio tur dos ta posibel. Nos, manera nos a bisa, nos por traha segun e nesesidat di e kompanianan. Ok. Otro, juffrouw, bo sa tur kos di e kompania. Hopi bon. Tu, un tin pregunta ku bo no por kontestá, hopi bon. E empleado ta haya un karnet of zo si su doño di trabou Siguré? Bai ke pakete? Correcto. No, nos no ta traha cu e carnet, pero atrobe mi ta bisa, um, dus una bes cu e persona, cu e compania start cu e plan, nos lo haci un presentacion na e compania, dus nos lo informa tur trahador kico ta encera, con e proceduranan ta. Anto manera mi a bisa, vooral p'e parti di medico suplementario, si tin garantiebrief. Dus, um, E ta djis aserká nos, e tin ku bai na X terapista pa tanto seshon, anto era nos ta traha su garantiebrief p'e. Ok. Un don di trabou ku tin henter e pakete di Guardian aki, trahadónan lo ta sinti nan mes kontento di ta traha na un kompania asina. Ta kere esei ta e idea, no? Sí, sigur ku sí. E trahadónan ta sinti nan mes bon, nan ta sinti nan mes kuidá. Dus nan sa ku den algu, por ehèmpel, algu pasa inesperá, bo nunka no sa ki ora algu por pasa, anto ora nan sa ku nan ta kubrí tòg wèl. Dus e trahadónan ta sinti nan mes bon i ta p'esei mes e motibu eigenlik ku nos a bisa oke, ora bo ta bira un dunador di trabou di sinku estrella pasobra bo ta kuida bo trahadónan tambe. Ya, korekto. I awendia ku manera bo a kuminsá bisa na prinsipio di e entrevista, e mundu e mundu laboral ta hopi kompetitivo. Sí. Esaki ta e manera ku kompanianan por. Tene nan trahadónan na promé lugá. Tin Sí, un otro, korekto. eh, Ok, no, esei ta tur la mi wak si tur e preguntanan a drenta. Ya. Esei ta tin un oyente manda un skucha aki, esei ta bin ki rato. Wel, Francine, algo mas promé ku nos sera? No, sigur, mi kier a invita tur dunador di trabou, um, nos por traha un, un, un proposal sin compromiso, dus si nan ta interesa di mas informacion, nan kier sa kico ta e prijsnan, nan kier un indicacion di si ta algo cu nan lo por afford, sigur nos ta haci esey libremente, por contact nos, ando nos lo haci el'e cu hopi placer. Nos lo kier nos kier motiva tur dunador di trabou pa cuida nan trahadornan, nos tur ta un comunidad, dus nos tur mester di otro den No ta importa ki area laboral nos ta traha, nos tur mester di otro. Dus sigur nos ta invita tur dunador di trabou pasa serka nos, tuma kontakto ku nos i nos lo yuda mas hopi ku nos por. Ok. Boso tin on presensia online tambe na Facebook i na website? Si, korekto. Dus nos. Un hende por bai haya mas informashon di e proyekto. Korekto. Awor aki nan mes ku e kampaña ta andando, toevallig tin diferente post riba social media ku e ta Bisa bo learn more of here for more information bo ta bai riba dje anto di biaha e ta lent riba nos pagina ku ami mes i mi otro koleganan ku nos ta handle esaki e ta duna mas informashon i e ta duna bo opshon pa kontakt nos tambe di biaha. Tremendo. Tabata ku nos awe Francine Figueroa. Francine masha danki. Masha danki na Aldrich. Guardian Group introduciendo pakete di beneficio extra pa empleadonan y abo por bira un dunedundador di trabou di cinco estrella. Take care of your employees. Tomando contacto cu Guardian.